Sut fydda ti yn disgrifio dy hun? Os ni'n disgrifio'n hun yn dal, yn fler ac yn flin. Be ti'n feddwl o'r Gadair? Dwi ddim yn licio'r Gadair. Mae o atha ryw design ar gyfer bobl sydd ddim yn licio design. Bach yn fach i fi hefyd. Pam dewis gosod y Gadair fan hyn? Yn y tŷn ar y chwith o'n i'n byw yn 1993 ac dyma lle cyntaf i symud i ddod o gadael cartre a oedd y tŷ'n ofnadwy o dy gynnu i edrych yna fo. Oedd o'n drewi tu fewn ac yna bullet hole yn ffenast y bathroom a ballu. A dwi'n sbio ar y tŷ yma bob tro dwi'n dod i fewn i Bangor ac yn meddwl amdan fi'n dereiach efo acne yn neu llyniau. A digwydd bod lle dwi'n ista rwan, o' 'na ddaeargryn yn 1993 ac mi oedd yr epicenter rwla yn fama. Lle arall wyt ti wedi byw? Dwi wedi byw uwchben ballet school yn yr Iseldiroedd. Dwi wedi byw o dan lunatic yn Bethnal Green yn Llundain. Dwi wedi byw yn Venice o dan rhyw fath o nymphomaniac. A'i cael ei eni yn artist na person. Mae rhywun yn cael ei eni fel artist, ond dydy hynna yn deud yn artist fydden nhw. Dwi'n meddwl bod angen gael eich taflu nôl yn i'r sain cwpl o weithiau eto, pan ydych chi'n gwneud chips, neis. Os nad am gelf, am be arall fydda ti'n ennill mewn steddfod? Yn wneud limbo dancing. Fys ni eisiau wneud limbo dancing efo'r orsedd yna, pawb yna. Wyt ti'n cael llon bol ar ein gofyn i ti esbonio dy waith? Mae yna rhyw syniad gen bobl bod sa bod nhw'n dallt darn o waith celf wrth sbio nhw'n syth, bod o di methu. Ond mae hynna'n ridiculous yndi, mae bobl sydd ddim yn dallt pethau ar yr ôl gyntaf angen prynu laptop a cael wifi a sbio amdano pethau yma a iwsio'n bach o inquiry yn lle jyst disgwyl bod pethau rhyw sudoku hawdd iddyn nhw ddall. Wedig bobl Gymraeg, yn weledol, yn stupid weithiau. A'i gwneud i bobl feddwl neu chwerthin sydd ora? Fyswn ni'n dal allan bod os da chi wedi gwneud i rwy'n chwerthin, da chi'n barod wedi gwneud nhw feddwl am rhywbeth. Berlin. Dwi wedi cael llon bol ar y ddau le, ond Berlin yn edrych hi. Iwan Bala neu Cyffin? Iwan Bala. Annibyniaeth i Gymru? Annibyniaeth i Gogledd Cymru? Mae Caerdydd a rhywun fabi tew mewn coed. I beth yr hoffet ti droi i'r hen dŷ yma? Dwi'n meddwl sa amgueddfa Bedwyr Williams yna efo rhyw ddyn bach sidet yn dangos bobl gwmpas yn llofft fi ac yn deithio nhw beidio twtsio pethau ac yn deud, mae'n siŵr na fama fi a fysa Bedwyr ddim yn cysgu a fama sa'n gweithio liw nos. Sut brofiad oedd y Gadair i ti? Oedd o'n neis dod yn ôl i'r tŷ yma? Mae'r ffaith bod dwi'n sbio ar rhyw gym mawr yn deithio, da ni'n byw mewn oes dafft, lle mae gennym ni athrawon yn design y glasses a'r treadmills. I fel mae yna waith clirio fama sa'r bobl o'r gym yn dod yma ac yn neud bach o chwynnu fysa'n well.